Uwa! Uwa! I wẹ ne I do gbe ima ruẹ. Ke ẹdẹ ne na kpa, I ma ghi dọlegbe ro ni ghi miẹn wẹ miẹn itohan vbe ẹvbo na. I ma ghi dọlegbe ro ni ghi miẹn wẹ miẹn itohan, wẹ vbe ne I kha na nian. Sir, vbọ kan mwẹ kan itohan? Uwẹ ne ẹmwata. Uwẹ ne ẹmwata uwa, emwi ne ọ kan mwẹ kan itohan, vbọ kan wẹ kan itohan? Uwa, uwa, mẹ gu wẹ gua wẹ na mu ye kẹdẹ mẹ. Uwa! Wẹ itohan, igba khian mwẹ nọ. Igba khian wẹ, a ye nuẹn. Ọ kan wẹ kan itohan. A ye igba itohan nuẹn. A ye nuẹn nana igba khian wẹ. A gha kene wẹ na ta na wẹ na mu kpa wu wẹ ghẹ. A ọdiọn yi. Mẹ ọdiọn wẹ. Vbene na miẹn wẹ mọ uwa. Dọ mẹ gu guan yi. Itohan igba khian mwẹ nọ. Mẹ gu wẹ gua wẹ na mu ye kẹdẹ mẹ a. Ẹ wa. Ọ ma. Ikpiga na, wẹ ku ikpiga. Mẹ tama wẹ na. Mẹ ọdiọn, mẹ ọ khẹke ne ọ ka vbe rhie okhuo, a ke miẹn uwẹ rhie okhuo. Ẹ uwẹ. Ayọ̀dé a rhie okhuo. Ekẹn na miẹn wẹ ọma, a na rhie. Ẹmwata. Uwẹ ne ẹmwata uwa. Uwa. Uwẹ wẹ ne I gbe ima wẹ. Emwi ne ọ kan itohan, I ma i dọlegbe ne ọ kan wẹ vbe ẹvbo na. Uwẹ nian. Emwi itohan. Mẹ, kẹkẹ vbe itohan, a mu Ẹdo ba selu, I si a re. Ẹmwata. Ẹmwata, ọ ma uwa, vbene a na miẹn wẹ uwẹ itohan ẹguẹ si a re, ẹ i ghi, ẹ wa vbe itohan, ẹ wa hẹn na type. A bọ mu ya. Dada ba dọmọ yi. Tuẹ gbuẹ, ma miẹn yi. Nọ, emwi ne ovbi ẹre wẹ, ovbi ẹre khian khian na to wẹ. Wẹ i tu ye wẹ gbe. I tama wẹ nẹ. Ẹ i ghi, ẹ wa eva, ẹ wa hẹn na type. I ta nẹ. Sa, ẹgbẹga ni mu ye emwa na. Do gbiga wẹ o, ẹ mọ gbiga wẹ nuẹn. U ya kpọvbo ore na. Ọ na miẹn ghẹ, ọghe ọtẹn a wẹ yi. Ọnise mẹ, ọnise, ọnise mẹ, ọnise ivie. Ẹ ghi viẹ mẹ. Ọ na ye mu ẹsẹ. Ẹ ghi viẹ, ọnise. Ọ na ye mu ẹsẹ. Ẹsẹ. Ọnise. Uyi, mẹ kina ke suẹn. Ọnise, ne iran ma. Mẹ kina ke suẹn. Ọnise. Iran rre owa wa vbe ru. Ha? Dika na wẹ a do ba. Ukiagbe. Ukiagbe. Wẹ na wẹ yi sẹ ka mẹ ke ne ọ wan hẹ mu ye ẹkpo hẹ Ukiagbe. Ukiagbe. Wọ tọ na. Emwi ne ọ wa lu ghẹ ẹvbo na, yo lu ghẹ ẹvbo na, kẹdẹ ya do. Ọ wa ru akhara Ukiagbe. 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 Wẹ na yi sẹ ka mẹ ke ne ọ wan hẹ mu ye ẹkpo hẹ Ukiagbe. Wẹ wo de fia hẹ. Wẹ na ghi hẹ Ukiagbe. Abi ọmọdan, ọmọdan kẹ gbe a. Emwi ọ vbe rrọọ Ukiagbe, emwi ne rhunmwuda wa bu ẹre na. Kẹghe a de mu ẹwọ rre uwu emwi na wẹ ne ẹvbo na dee hẹ. Vbene a miẹn akhara wẹ emwi na ye na, emwi ọ vbe rrọọ Ukiagbe. Iwẹ eva ne uwa fian ladian, iran rhie ẹgbẹe okẹ. Erriọ wa sẹ. Ah. Erriọ wa sẹ. Imẹ vbe ka miẹn wẹ ne iran dọlọ ladian, iran gha khian, iran vbe kẹ na dọlọ ẹvbo na. Rhunmwuda wẹ, ẹ ma ghi a. U gha sẹtin ru ọna, akuata ne imẹ wẹ mudia wẹ na dọlọ ẹvbo na ye, vbene imẹ na dẹghẹ. Vbene u ma na ru ẹvbo ne u ta nọ Ukiagbe. Ọtẹn, ẹ ma fian ma, rhunmwuda wẹ mẹ ye, I mudia ne emwi rhia hiehie. Ọ gha ivbi mwẹ vbene a suẹn ne iran na, iran ye ẹgbẹe okẹ na ni, ya gualọ vbene I rre. Orhiọn wa sẹ. Iran mọ na wẹ, ma vbe iran, ẹ gu ikpe, ẹ vbe gu ọkua ẹre. Wa wa wẹ vbe nana, ita lẹ mwẹ fo. Mẹ ọ de mẹ ota wa na ye egbe wọn. I ma kọ, I ro ẹvbo ne iran zin a dọ wa na. Erriọ, ita lẹ mwẹ ivẹ ẹdẹ rọ, ọ ma ya sẹ odẹ ogbe. Wa na sọre, a ya mẹ, a i je ọrọ sunu ọkpọn yeye. Ao, emwi mẹ. Iran wa do zẹ vbe yan na, vbe mẹ na. Ao. Vbe mẹ na ghi yẹn na, owa na ghi yan. Ẹvbo hia ni mẹ zẹ kẹre, ne odida ẹre, do a nẹ ẹmwẹ ọta wẹ vbọ ya sunu, vbọ ya sunu. Itohan. Itohan, bota. Wa vbe khin? Ah. Ọ ghi u vbe rre a? U vbe rre a? U wa gualọ ẹre? Ah? Wa do gualọ vbe owa mwẹ. Ọ ghi, u wa vbe do gbe mwẹ, u wa vbe ne uwa gbe mwẹ ọmọ a? Ah? Ah, wẹ wẹ ne u do re ẹmwẹ mu rre. Vbene uwa ya ẹmwẹ ọmọ a, gua, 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 gua. Lahọ, ẹ gui. Emwi ne ọ sunu sunu nẹ, I wẹ ne I do rinmwian wẹ, ne u mu ẹzọ fua, lahọ, lahọ. Lahọ, Itohan, lahọ. Ẹ bọ wa kan mwẹ, azẹ, wa gbe ọvba agbọn. A wẹ wẹ ne u do ẹmwẹ mu rre, wa gbe mu, wa gbe ọmọ mu. I ma rẹn wẹ ma tu wa si o. I ma rẹn wẹ o. Wa ko wẹ, ukpa wa kpa ni mẹ wa gbe mwẹ mu khuo. Lahọ, wẹ i viọ ni sẹ. Lahọ, lahọ, lahọ. Ẹ i viọ, lahọ, lahọ. Ẹbọ gha gu ẹ, ẹbọ gha gu ẹ. Lahọ, kpa imẹ owa rre, kpa imẹ owa rre, kpa imẹ owa rre. Wa, ẹgiga ẹmwẹ giẹn. Ọ ya ghi mẹ nọ ẹ. Eh? Imose nọ ibo. Ẹ o, wẹ na ẹ wẹ nọ. So mọ kpa vbe tie ugbo nọ ni. Iya, ọ wa gie evba rhọkpa wẹ, ọ ma wu. Wẹ ya yi. Aya ha. Orhiọn ne uwa. Akọn ne ọ da mẹ vbe sia. Ẹdun nọ fa ne ọ ra mẹ. U gha gie da mwẹ, ẹko gha sẹ mwẹ uyẹnmwẹ. Ẹ ma sa. Ọmwa mwẹ ghi gbe mwẹ ya bẹghe akọn mwẹ nọkhua na. Kpaegbe, kpaegbe ne u gu mwẹ gu mwẹ. Iya, uwo ni ga mwẹ giẹn. Giẹn. Bẹghe, u wa ku erhẹn yi guy. U gbe erhẹn yi vbọ. Erha na bun gbe, ọ ma ni kpẹ mwẹ na kpaegbe, kpaegbe. U gbe erhẹn yi vbọ. Ogie, gie. Kpaegbe ne u gu mwẹ gu wẹ mwẹ. Ẹgiga ẹmwẹ giẹn. Ẹfua wẹ na, ẹ na ya ye egbe gbe igho. Mẹ kẹkẹ ne ọ ye egbe gbe igho ne uwẹ. Iran. Obobo. Na bobo ni rrie ego. Wẹ sẹ. Orhiọn mwẹ ne uwa. Mose gbe. Ma kẹkẹ ne a ye gbe uwẹ na gbe uwẹ ne Mose na ya gbe igho. Mẹ khian ye gbe igho. Imẹ a ye uhunmwu kie mu uwẹ. Mose gbe. Ma vbe uwẹ nọ, ẹghẹ. A ghe gha wọn. Wẹ ya kha. Ga vbe ya viọ rre. Ya zẹ rre. De ni gẹ ni wẹ sinmwi yọ. Sinmwi yọ. Odi, oye. Ọ ma ọkpẹ kẹkan wa sunu ra. Te fẹ. Te kherhe fẹ. Ahọ. Bẹghe na ni ga ye. Kọ, wẹ, wẹ. Vbe siẹn ẹvbo na na, eh? Bẹghe. Ẹhẹn. Rriọ yi, ẹko a wẹ kherhe kherhe. Ẹyọ. Du mẹ ga vbe wẹ a viọ rre. Ẹ, ọ ga wẹ do amwẹ a. Ẹ wẹ rre wẹ zin gbe. Emwi ne ọ rhie oghọghọ nuẹn, mẹ miẹn wa wẹ ye. Wẹ wa ghọghọ. Agbọn uwẹ mẹ rre. Ẹ wẹ rre. Ma ni ya ma, eh? Mi a yi unu kie mu wẹ. Ayi. Ya khian vbe odọ ni. Vbe odin, a ghi odin ya mu iwinrẹn. Odin kọ. Kọ. Ija. Nọ ni sẹ. Sẹ. Orhiọn ne uwa. Ami, avbe ighe na. Orhiọn ne uwa. Ami avbe koko na. Ogun tutu, ogun tutu. Ya wa do gua, ya wa do gua. Ya o, ya gbo fito nẹ. Ya igili kai, ya kai. Zun ẹre yo, zẹ kere kere yo. U ya wi gai. Wa ya wi gai. Vbọ sunu? Mudia, mudia, vbọ sunu, vbọ sunu? Ah, sa gbọn. Vbọ sunu? Mẹ, mẹ, mẹ. Tọwẹ mu, tọwẹ mu, tọwẹ mu. Vbọ sunu? Idene, idene, idene lọlọ, idene lọlọ. Idene lọlọ. Ubu lọlọ, ubu yebe. Kọ. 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 Awẹ mwa vbe vẹ, ọtẹn nẹ imẹ. Vbe agbọn, agbọn kevbe ivbi, ẹ ivbi ne ima mu egbe ẹre, rhunmwuda ẹko. Vbe a ru ne uwa na gie vbe ivbi. nẹ imẹ. Vbe agbọn, agbọn ke mwẹ ivbi, ivbi ne ima mu egbe ẹre, rhunmwuda ẹko. Vbe a ru ne uwa na gie mwẹ ivbi. Wa na khuo balọ ne uwa si yi ye vbe egbe. Wa na khuo balọ ne uwa si yọ vbe egbe. Awẹ vbe ọmwa mwẹ, Imudia he wẹ vbe ivbi. Awẹ vbe ọmwa na o, te ima wẹ sufo mwẹ. Agbọn vbe uwa ru mwẹ. Rhunmwuda wẹ vbe ọmwa ne ima vbe ta egbe. Iye, Mudia. Iye, Mudia, rre ba ne mẹ ke na mu aro owa. Ọsẹ, ọnise, ọnise, mu aro owa. Bọe na, mu aro owa, ne mẹ ke na ya mu ẹre nẹ. Bọe, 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 bọe. Odikọ. Bọe. Ọ ma na bọe. Odikọ. Ẹgui kọ. Ọnise, ẹ viẹ, ẹ viẹ, ẹ viẹ. Ẹgui, ẹgui. Ẹ mu ẹre nẹ, mọ. Ẹ viẹ kọ. Ẹ viẹ. Odikọ. Kọ. Ẹ mẹ mẹ, I ka rhie mẹ ya gbe, wọn ẹdẹ ko mu ifure nẹ, ya kpare igbo ba. Koyọ, koyọ, wa kọ. Ọtẹn mwẹ vbe ya ye, ọ koyọ. Wo jọ ma na rre si. Ẹgui. Igui. Ma wẹ sẹ. A miẹn ogie ruẹ na, wa mu ne ogie da, ke wa sẹ ẹmwẹ yan. Ma miẹn ovbi odin. Ovbi odin, ma miẹn ovbi odin mose. Eke ne ọ si odin, odin biẹ nẹ, ma ma ye biẹ ọre ima. Odin nọ, odin, eke ne odin na ye miẹn awẹ mwẹ ọmwa. A ma wẹ imẹ vbe uwẹ ne ọ vbe guan. Iran wẹ, a khian miẹn, Ọni ma, te u ni biẹ ọwẹ nuẹn, do mu igho yọ vbe. A ni kpa nọ. Do mu igho yọ vbe. Ah, okay, a do, ya rre do mu igho yọ. Ẹmwata. Eye. Do mu igho yọ vbe. Ya wa mu igho yọ. Then, ye ma wẹ, a wa yan, a rhie yọ uhunmwu. Ẹ rhie a mu igho yọ. Kene odin na vbe biẹ, ya wẹ, a khian wo dia mu ekia ma rẹn. Ma vbe nọ, kene odin na vbe miẹn wẹ ọmọ. Unu wẹ Wẹ ye ta mu ekia ma. Unu wẹ ma. Deghẹ ọ nọ, wẹ vbe do mu ekia wẹ nọ vbe biẹ. Ẹ o, ọ ghi mẹ, odugbo na wẹ. Ẹ o, wẹ ladian ni. Odugbo na wẹ. Ẹ o, wẹ ladian. Gari odugbo. Ẹ ya. Ẹ wẹ ladian, wẹ ladian ni. Gari odugbo. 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 Ẹ o. Ya do so odugbo. Do so. A wa kpa sẹ mwẹ a. Nẹ, oni zẹ ke ya igbe fo na. Ẹdẹ ko khian ta nẹ. Dia mu sọna nẹ. A do tota ye tota ẹdin na. A kua rrie. A kua kue kure. Uwa, ọnii sẹ, okpia i viẹ die okhuo ni, eh? Emwi ne ọ sunu, ọ sunu nẹ, sokpan ọkpa nọ, ọ ma gha rẹn mwẹ. Ude dan kevbe wẹ a ma rẹn sẹ, ẹ i gha nọ ne avbe ọse gu mwẹ re. Ne u la owa ọtẹn mwẹ, ovbi iye mwẹ. Ọ na ma sẹ ne a i viẹ ba nian, eh? Ọ sunu ne ọ sunu nẹ, ne u la owa, eh? Odoro. Ẹmwẹ ne u ta, I ye mu ẹsẹn. Ẹ i re wẹ ẹmwẹ ne I ta, Vbe te I ye mu ẹsẹ. Ẹ o, eta rhunmwuda wẹẹ, ima gha gui. Sokpan ọkpa nọ, ima te kha wẹẹ a mu ẹsẹ, odẹ dan ne a vbe ọse bun vbe ẹre. Ọ si ẹe, kevbe wẹẹ, ima ẹmwẹ ovbi ọkhan, I keghi danmwẹ iran, ikpa rẹn ghẹ vbe danmwẹ iran. Ọ ghi mẹ do gha miẹn uwẹ vbe iran na, do gha viẹ vbe iran na nian, ẹko emwi rre emwa balọ nẹ, ẹ dọmwa sẹ ovbi iye ọmwa uwa. Ọtiẹn ovbi iye ẹ i ma vbe wẹ khin. Osahọ, ke ẹdẹ nẹ na kpa, a ghi dẹlẹ egbe ọtẹn. Oghegbe, ẹ ma i khin. Wa. Avbe ọse mwẹ. Wa kugbe. Wa rẹn wẹẹ wa ẹ i mu ẹtin yan. Ọ wẹ ẹdẹ na bi ba, a kha ya rrie ọghe ẹgbẹe ni. Ẹ i na wẹ ne I do khama uwa, wa la wo. Wa ghẹ ima vbe ovbi iye mwẹ yọ, na miẹn wẹẹ wa gu ima rre evba nẹ, ne ima ya gba la ẹgbẹe ni. Ẹ ne u la wo, ẹ i wẹ ne I do gu uwa guan. Vbe ọghọ ni vbọ, iyare wa yo. Wa ghi khọn wi, ne I ka ọghe ẹvbo na tọ, wa yo si wa rre. Mẹ miẹn wẹ wẹ, wa vbe ọtuẹn, iyare wa yo rre. Okhian na tọ fu wa egbe ne ọ ma, vbene imẹ ye, emwa unu ne ọ ya ma gbe kua. I ma we, a ma wi vbe ya ọye odẹ. Wa vbe ọtuẹn wẹ a be emwi ko, wa mu, wa ya muẹn. Vbe mẹ ye na, a wa wua, mẹ vbe bọnmwẹ uwẹ ne okhian. Erha uwẹ gbela, erha uwẹ wa gbela kakabọ. Ẹmwẹ uwẹ na do gha fi emwi igho rrie. Ọ wa deghẹ ighẹ na wa gha emwi ghẹ vbe uwa rhie egbe ladian, uwa tin ikun mu, na mọ ka sẹ obọ, a ma rhie mẹ, a ma rhie mẹ, a ma rhie mẹ. Ọ ghe na i ladian na do ru emwi vbe ẹvbo na, na winna, na ẹgbẹe emwi kẹkan ghe na yo na. Uwu ẹtin yo. Gie ọ ma gu mwẹ guan. Ẹn, uwẹ wa ta iyeke ọla. Ẹghẹ ọ ghi mẹ vbe ọse mwẹ, I gha lele wẹ yo. Ọ fu wa gbe. Okhian wẹ. Wẹ tobọ uwẹ, wẹ vbe ima wẹ ya rrọọ. Emọ nọ yan wẹ na wẹ, ẹ mu ma lele, vbe na do a fi ẹvbo rrie. Ọbo na bi ha na khama uwẹ wẹ, mẹ roro wẹ imẹ a lele uwa ye okhian ne imẹ ma na kpa rẹn ba. Wẹ khama wẹ ne ọ kia wẹ a wa nọ, ọ wẹ ne ọ rrọọ, ọ wa wa guan ba na, ne ye obọ ya bun ẹre. Ọna wẹ ẹmwẹ ne uwẹ ta, ẹmwẹ ne kẹn degbe ẹre, ọ wa gbọn, ẹ i dan ẹ wẹ. Rhunmwuda umwẹ esa ne u gua gbọn ye. Ẹ du ya ye uhunmwu ẹsẹ fa vbe ẹgbẹe emwi, de ne ọ i kan ovbi ẹvbo vbọ. Ogieva mwẹ, vbene I ka ta vbe owiẹ ye ta vbe avan, okhian wẹ nọ ne uwa, uwa ye iyare rre, wa ye iyare rre, oghọghọ nọ, wa ma vbe yare, ọ vbe khian ẹdẹ hia. Ọ ni rhie ma wẹ owa ẹn. Ẹke na so rhan suẹ, a suẹ sẹ, wa rhie ẹgbẹe emwi, iye owa ya khẹ ruẹ. Sokpan Enogie ta ẹse ye ọghọ wẹ, egbama ne egbe rran, ọ rhie ẹgbẹe emwi ni, ne egbe ma rran iran ghi tie uwa ya. Egbe rran wẹ egbe rran ma ya. Na wẹ a na zẹ ima ni ma khian. Eno na fi ẹmwẹ vbe Vbe ọghọ ni vbọ, ẹ ya ro ya ghe mwẹ, egbe ma rran mwẹ. Egbe ma rran wẹ. I ya wo okhuo ya ghe mwẹ, egbe okhian ne uwa ni, okhuo ẹtin. Iran vbe wẹ ne ikhuo khian. Ẹ ya, emwa ya fẹ ne wa mu ẹkẹ ya khara o. Ẹ ma ya ne ka gele gue, rhunmwuda vbene irẹn guan la na, ọ rhie ma ghe egbe ma gele rran. Ẹ gie afianma fian wẹ gue. Uwẹ yọ na kha na wẹ. Awa, iya, bu adobọ fi ẹre mẹ a lele uwa, wẹ khama wẹ, ọse mwẹ ni ẹ khian. Wẹ vbene ọ ye uwu ma gbe kua ghẹ, ọ lele uwẹ. Uwẹ ọhọn ẹdẹgbẹ ne u koda ro nian. Ẹ wia rọ mama. Ẹdẹ wa khian kpa ya miẹn obọ sẹ uwa sẹ odẹ. I ma vbe aro wa, wa ya rre o. Wa rre, okhian wẹ, wa ma vbe rre, okhian ẹdẹ hia. Wa họn a? A miẹn egbe huan. Wa i bu ẹsẹ dẹ wa kpa, ọ gu mwẹ hẹn. Irẹn ghe emwi ne ọ tuẹn ru, ọ da wẹ. Sokpan ọkpa nọ, ovbi iyuẹ ne ọ khian gbe ẹe, ya buẹn. Aghua, I tae nẹ, I tae nẹ, ẹ i lele ima rre egbe oki na ni. Okhuo ni wẹ ẹmwẹ ọnrẹn nọ, mẹ keke mwẹ gele nikẹre, ọ koko khian. Wẹ ne ọ danmwẹ sẹ, ovbi iye mẹ, ọnrẹn ye rẹn do zẹ ni. A ghi gualọ ituan mwẹ, unu mẹ ru ẹmwẹ ọnrẹn. Ọ na vbe a deba ma gualọ ẹre khian. Ẹdẹ ogele ya kpitan wẹẹ, oyi gha gu ọmwa gualọ emwi ne ọ wi, a i miẹn ọẹn. Ẹmwata nọ. A wẹ ne ẹvbo na do vẹ la wẹ re, a na do khian ladian, a do miẹn ẹghẹ ọtẹn imẹ, ovbi iye imẹ, ovbi erha imẹ. Ọ khian oghian ọba zẹ imẹ yi we. Uwẹ ne ọ i lele imẹ, a rhie egbe okinna ni. Ẹgbe wan ye odọ, wa ne ọ i tin mwẹ, ekhọe dan ne ọ ya mu ituan mu ẹmwẹ ne unu ye otọ. Ẹmwata tae, uyinmwẹ ne ọ tuẹn yin, irẹn ghe ọ wegbe. Ya bọe, ovbi iyuẹ ne a miẹn amẹ ne a ya kpe ovbi iyuẹ ọmwa vbene I tae sin. Ma ọ, ya do a rhie ẹdin ebua, ẹdin ebo ni gberra. Ya mu rre, ai, ọ do a tẹ ẹmwẹ, ọ tẹ ẹmwẹ. Sẹ egbe khọ mwẹ ghi dee. Ọ wẹ ne ọtẹn mwẹ lele imẹ a khian. Ọtẹn mwẹ ne ekhọe, ekhọe. Ẹ o, ma miẹn ne ekhọe din sẹ vberriọ. Ekhọe dan, ekhọe a tosi ne ọ guẹ. Enikaro! Emọ na khian gie uhunmwu gha rrie ẹgbo kina. Ẹghẹ iran wu ye ẹgbo. Iran gha ye ẹgbo na te iran gha sẹ owa. Atẹtẹ wu ye igho hiehie, ẹghẹ udighi ye okpo nẹ. Atẹtẹ, ẹwu iyigho gha tẹtẹ. Atẹtẹ, ẹwu iyigho gha tẹtẹ. Ẹwu iyigho. Iyare, iyare, iyare. Iyare. Atẹtẹ, ẹwu iyigho gha tẹtẹ. Atẹtẹ, ẹwu iyigho, atẹtẹ, ẹwu iyigho. Ẹwu iyigho. Ẹwu iyigho. Atẹtẹ. Ẹwu iyigho. Atẹtẹ. Atẹtẹ. Ẹwu iyigho. Atẹtẹ. Ẹwu iyigho. Atẹtẹ. Ẹwu iyigho. Atẹtẹ. Iyare. Iyare, iyare, ọba ma kan. Iyare. Iyare. Ọ fuẹgbe. Agbọn wia kpoma. Ọ fuẹgbe. Ẹre wia zuru. Enikaro! Ọba na mẹ ne ọ sẹ ne ọ rre oke. Osẹka ne ọ rrie ẹmila. Ena wẹ ne ọ wọ na wọ vbe. Na wẹ ne ọ wọ na wọ vbe. Hey! Enikaro. Emọ na gie ẹgbo kina na gie iran ye yare yare. Ẹghẹ iran wu. Iran gha yo te iran sẹ owa. Ẹghẹ di wi yi okuẹrẹ yeye. Hey! Gha khian. Ẹ lọghe uwa yeye. Evba vbe ogun lọghe ogun. Ijare! Ijare, ijare! Ivbi ẹnẹ eva vbo? Mami a, ẹ ma ni. Emwi mu iran kpa. Ọtẹn mwẹ mo ye, ọtẹn mwẹ mo ye. Ivbi ẹnẹ eva. Emwi mu iran kpa. Emwi mu iran kpa. Ije. Emwi mu iran kpa. Emwi mu ivbi iye nẹ eva o. Enikaro, a sẹ jọ na. Iye wa mi ka wa mu, iye wa mu iran kpa vberriọ. Emwi viọ iran kpa. Iye wa viọ iran kpa vberriọ. Iye. Sorry, sorry, sorry. Orhiọn ni gue mwẹ o. Wa kpa egbe na kpa. Egbe na wa wu ye o. Ivbi iye nẹ eva kpa. Wa ru. Wa ru. Wa ru. Ye gualọ hia vbe emwa na. Wa wọ na. I ma vbene I ya sẹ emwa ẹre. I ma vbene I ya sẹ emwa na ẹre. Ẹ o, ebe ya gbe, I mwẹ wẹ ne I ya gbe ebe rre, ebe gualọ si, I ma vbene I ya ladian vbe emwa na, I ma vbene I ya sẹ emwa ẹre. U wa le ya, u na wẹ ẹgbẹ emwi na, ọ khian na do gbe ebe, eni wa ghi wẹ na. Eke ne u la rre, wa la werriegbe vberriọ. Vbe iran odẹ ya rrie owa, wa gu mwẹ lele uwa, iran odẹ ya rrie owa, I ma vbene I ya sẹ emwa ẹre. Wa ghi ma rrie. Ivbi, ọ gu mwẹ odẹ ya rrie owa sọmọ. Ọ gu mwẹ lele uwa la. Wa lele uwa, wa ghi ma rrie. I ghi odẹ ya rrie owa, I ma eke ne I ye. U ma odẹ ya rrie owa, u ma odẹ ya rrie owa, wa ya odẹ ya sẹ emwa ẹre. I ma vbene I ya sẹ emwa ẹre. Emwi ne ọ ma jọ wa. Wẹ na gha eva muẹn. Emwi ne ọ ma jọ wa. Vbene uwa de iwẹn ne ọ na viọ mwẹ na, ẹ jọ wa. Wa gha kpa, wa gha kpa, Edeke ni rhie, I rhie rhọkpa. Wa lele ima, wa. Wa lele ima. Wa dee! Wa rrie. Wa gualọ khian. Ọna. Sọ. Ekẹ na, ẹ i ma gualọ khian. Ekẹ na ẹkpa vberriọ ni vberriọ na, ọmwa ọkpa khian wu yọ esagiẹn a ya mu emwa na rre. Sọ. Okay. Wo ma emwi ne ọ khare. Ọ wẹ ekẹ na ẹkpa vbe emwa na rre vberriọ, ghe te esagiẹn lele ẹe. Ọkpa vbe ọghe uwa eva ọ khian lele ẹe. Uwa. Etalẹ mwẹ rrọọ uwa. Rhunmwuda emwi hia ne ọ sunu na, ne ọ si amẹ ne ọ sunu, ne ọ do zẹ na, rhunmwuda ọna nian, I gha ye ebe mwẹ fiọ, ne u miẹn na mu ekọnmwẹ, ekẹn na rrie owa, u ya si mwẹ. Orhiọn mwẹ nọ. Ya wẹ, ẹ i gbe mwẹ zẹ ẹse. Uwa. Gu mwẹ wẹ, uwa. Uwa. Uwa! ma ne u ghẹ wẹ, wa gu mwẹ ye egbe vbe fi owa rhunmwuda mẹ ọ si amẹ ne ọ si oni. Uwa. Enikaro! Enikaro, wa la wowo, wa gie ẹvbo na furre ne ima yin. Wa gie ẹvbo na furre. Agbọmọ gini guẹ. Ọre nẹ nian, ẹgbokina na wẹ ne ọ yo, ọ yo rre ne ọ ya rhie emwi na wẹ ne ọ rhie rre. Emwi iran na wẹ na ru vbe ẹvbo, a wẹ nẹ. U gie ẹvbo na de hẹn. Wa gie ẹvbo na de hẹn. Ne ima vbiẹ vbene ima ka vbiẹ vbe ẹvbo na. A gha vbiẹ vbene a ka vbiẹ, a gha vbiẹ vbene a ka re. Ọmọbọ, ọmọ wẹ, ẹkpoli ẹkẹ kẹkẹ vbe akpa ne ọ rrọọ ẹko. Okpia, okhuo, ne u la ogogo, gie egbe na iran vbe oke, gie egbe na iran vbe iwu, gie egbe na iran vbe amẹ. Emwi ne ọ rhirhi ye obọ kan vbe ẹvbo na, u gie a din odẹ vbene ọ ka ye. Ne u la odẹ vbe ima ya le ekhue. Awẹ mọ vba vẹ, ọtẹn nẹ imẹ. Vbe agbọn, agbọn kevbe ẹrinmwi, ẹrinmwi ne ima mu egbe ẹre rhunmwuda ẹkpo. Vbe a ru ne uwa na gie vbe ẹrinmwi? Vbọ na hu balọ ne uwa si yi?